Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí onorár bái Mastor Rofik. Hás goríyoré becá-becí maincé, becá-becí báiyainde, becá-becí ulama keram ókkolé, becá-becí ekthibís báiyain ókkolé, becá-becí mastor ókkolé añáre onorá zano, moulovi sáb bóli tháijje. Toi aññí yiánolla bóliyoré onorár muúntu aziya tinnán mouzú loi hotá hoiyúm. Ziyán néki aññí foóila cúrur mazé añár forisogán dito sai, aññí Bangladecór muhájer kemfor mazé Kutufalongor mazé táki. Tóile aññí mastori gorídde aziya prai 8 bosór ranin. Tóile aññí yár age boóut hás goijjí. Tóile édun forisoi dile bídiyo lamba ói zaiboi. Tóile aññí ekthú, ki hoó, oinnair fotibad goréde yían añálla ek nombór. Aññí yían goríyum. Ze honókiye bifodot foijjé, incáalla aññí uddár goríbolla cectha goríyum. Kiyólla hoilé añáttu yían asé. Onorá óite fare buzíba. Ókkota hoóde ciccán aññí tulí dóri 24 gónta, sób somoi tulí dóri. Mone hoilé añár gaar mazé ostor baiyók. Yárbaade dui lombóror mazé hotá óilde, aññí bídiyo banai de Real Voice of Arkan hoi, Arkanor sóiyi hotá hoibólla hoiyóre hoi, tóile aññí bicí ekká gorí guccá bezar noóiba, ragi mikká mani añáttu óthat goríyoré, nozol ekká gorí mani ki giya mikká iskurot ekká hóñc mikká ói zagói. Sóijjo gorá hom zaito sá, Allaye yían aññí 24 gónta dua magi Allattú, onorá ekká Alla dua goríba, e ziníccán noóibolla. Tin nombóror mazé aññí ulama keram ókkolóre bicí muhábbot gorí, bicí muhábbot gorí, zane dile muhábbot gorí. Ze ulama keram ókkolé añár edde, añár addada faddada, fúra Hózorot Muhámmod Mustafá sallalláhu aláihi wasállam zonor fore, sáhaba keram ókkolór zonor fore, zedún néki Allar nobi Muhámmod Mustafá sallalláhu aláihi wasállamor ummot ókkol asé, iínoré zebáfe yár agottú jáhaliyot guzori giyói dé, Allar nobi Muhámmod Mustafá sallalláhu aláihi wasállam aibár agottú nizor maa zudi hé, uggúa maa zudi hé, ar góror maa zudi hé, añár uçán báili giyé dé óile mora maa, añár gúa mari féliyoré, añár gúa ítar uçán báili giyé, éilla éilla jáhaliyot soli giyói dé onorá bicí zainnó zano, añáttu aró bicí zano. Tóile ó báiyain, aññí yíanolla bóliyoré, Allar nobi Muhámmod Mustafá sallalláhu aláihi wasállamor wares de yíanolla bóliyoré, añáttu ítarare bicí muhábbot lage, ítarare muhábbot lage. Aññí zehón añárar uzure pak sallalláhu aláihi wasallamoré nodekí, aññí ítarare muhábbot gorí, ítarare saiyóre aññí diloré cánti di. Tóile bicí mani añáttu ocánti laiggé, zibá néki supar esthar bái asé. Tóile ibálla aññí bídiyo banaiyí, galagali goijjí. Ar uggúa Joni Sing, ki Husen uggúa asé, Husen bái, íbaye ze ulama keram ókkolé waas mahfil goré dé éçe, Allar Rosúlor hotá hoó dé, Allah pak Robbul Alomine Kurane Korimor mazé ziín néki hoiyé, íinoré translate gorí dé dé, íinoré buzái dé dé. Éndilla cicí íinoré zehón téceraiyé añáttu jozbar uore becá-becí guccá uçí gilgói. Aññí gail januar loiyóre mani eilla gorá foré, oilla gorá foré mani murát zaa noforé, mobáilot saiyóre mani eilla goillé ói zagói, éilla bicí hóraf hóraf hotá hoiyé. Te aññí onoráttu e hotágan aññí maf sair, onorá añáre maf gorí diba. Aññí uggúa musólman, aññí uggúa maisthor, aññí uggúa koumor ham goríbolla bóliyoré, ham gorí dé éçe bútor nizor Islám dórmor mazé zan de félaiyum én hoiyóre Allar loi wada goijjí. Islám dórmor uore tákiyoré, Islám dórmor uore tákiyoré, Islám dórmo mozin soli zaiyum, oinno báiyaindóre yó e fóñte loi zaiyum, én hoiyé dé uggúa manúicor mukóttu gail neeli giyói, ze gail néki Allah pak Robbul Alomine háram bóli hoiyé, gan, tal bazana zeilla háram, hóraf hotá hoón háram, háya hoó de yían ekkán imanor eddók, imanor cíñor, imanor 70 gua théila asé dé, 70 guattú bec théila asé dé, éçe bútor háya hoó de yíano, ebbe mani ki niróc dorozar théila óilde háya. Te aññí hodún hotá hoiyí dé, hotágin bicí beraijjo hotá hoiyé, tói beraijjo hotá yían añár nobir waresdar ziín ulama keram, muftiyain, eilla cékul hadís ókkolor uore zehón foijjé, aññí ítarallá bóli. Añáre gail dile honódin aññí nodi, te aziya e hotár uore fura social media gorom ói giyé goi. Aró aññí yián zanai dito saidde, ziín néki social mediar mazé daríwala manúice gail diyé dé íba óilde aññí ekzon. Onorá beggúne zano, aññí sára daríola maincé de ar gail nóde. Tóile ehón daríola manúice gail diyé hísafe ulama keram ókkole gail diyé bóli tháriyoré boóut dhíkka ói zargói de aññí buzzír. Tóile aññí onoráre aró ekbar hotá yían zanai dir, aññí uggúa cádaron manúic, incáalla Islám dórmor uore otol tákiyoré, Isláme ki hoódde, e cicínor fólo gorí, zetúnor zikká hoó, zeilla gorá foré eilla goríbolla toiyár así. Tóu onorá fótti ekzone, añára beggúne éilla córaroti ókkolóre bondó goríbolla bóliyoré, onottú edde añáttu hók asé, añára beggún miliyoré, cúde ulama keram ókkolóre zoutukor hotá, cúde ulama keram ókkolóre tal bazana, cúde ulama keram ókkolóre zuwa kéla, cúde ulama keram ókkolóre dholer dínor hotá, cúde ulama keram ókkolóre biyá cádir dhúl bazana, iín ítarattú maná gorá foredde noó. Añára beggún Allar nobi Muhámmod Mustafá sallalláhu aláihi wasallamor zimmadari ziyán néki fúra ummotoré gosái diyé dé, maisthoré goillé, dhakthoré goillé, háfes sáfe goillé, ulama keram ókkole goillé, fótti uggúa tokkar awam báiyain íte beggún goillé, tóile goillé dé óile añára beggúnottú ekí hamor uore, ekí torikar uore, éndilla nizor maa bóinor bodola loibollá hoiyóre, nizor wotónolla, nizor éilla e hálali géza háiya jan yían dibollá bóliyoré, aññí yó incáalla toiyár, onorá yó toiyár óiba. Fótti uggúa báiyain dé éndilla aziya ulama keram ókkolóre bicí bák báiyain dé dóri aiccé dé ekkán hotá. Onorá ayat, hádis uggúa kamanor, onorá íba faldai kéfelor, mosjid goríbolla, modorasa goríbolla, éndilla toblik goríbolla noó. Zibá néki hádis asé, Bukári Córifor hádis mozin éndilla asé, iín mozin solódde óile fúra beggún mana foribó. Éilla jehádor gokíyolla félai di féillé hoói hoói bicí bák bidecóttu báiyain dé hoór hoiyé. Toi iín fúnir, beggúne fúner, onorá Allar wasté ekkán ziníc añáttu hotá táki giyé gói. Ruhél Kánoré cúrur din óite céc foijjonto gail di dé éilla ekkán añáre bídiyo deháiba, nóde, nódi, ziín néki uggúa añárár maf saái félaiyé, hotá iín tulí ar laf nái. Onorá Allar wasté zedún báiyain ókkol dec bidecór mazé ulama keram ókkol óite loiyóre awam báiyain, maisthor báiyain, dhakthor báiyain, amir sáb báiyain, hár códor báiyain zedún asé, beggúnoré aññí yián hoitó saidde, fottí ekzonottú rosí ziyán dóra foré, yían dóriyoré, beggún ekcáte nizor wotónor mazé zaiyóre, nizor wotónolla ham goríbolla hoiyóre, aññí yó wada goijjí Allar lói, onorá yó wada goró, beggún milizuli, yunáiti óiyoré, añára beggún tákiyum. Ar zibá néki Ruhél Kán bái zibá asé, ibá bicí uggúa bála fúa de yían aññí onoráre cúru óite céc foijjonto hoiyí, íbar fóluwar, frend fóluwar ziín asó, beggúne Ruhél Kánoré mis goródde hoói fari, aññí nize yó gorír. Tóile onorá fottí ekzonoré sálam ar dua, onorá yó honókiyar monot hosora aiccé onoráttu, ailé onorá ulama keram ókkole onorá zeilla hoiyé éilla, e ulama keram ókkole yó maf zos sai aiccé, onorá dilottú maf diféliba bóli aññí acá gorí. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.